Halo, selamat malam. Oke, pada video kali ini saya ingin review obat batuk Vicks Formula 44 ya. Karena sekarang musim hujan, jadi saya sedikit batuk ya. Dan saya meminum ini untuk satu kemasan gini, satu botol ya. Harganya Rp15.000. Bisa Anda beli di warung-warung atau di apotek ya. Ini adalah Vicks Formula 44 untuk mengobati batuk. Oke, kita akan lihat kemasannya seperti apa. Seperti ini kemasan botolnya ya. Kemasan botolnya seperti ini. Jadi untuk satu botol gini adalah harganya Rp15.000. Oke, sebelum kita menggunakannya sebaiknya dikocok dulu seperti ini. Kita kocok sama beberapa detik ya. Kita kocok-kocok saja. Kemudian untuk takarannya sendiri kita bisa menggunakan sendok ya, satu sendok teh seperti ini, setengah porsi dari sendok makan ya. Bisa Anda lihat seperti ini. Oke, kita kocok kembali. Kemudian setelah itu kita bisa buka. Karena ini masih segel, saya akan buka seperti ini. Oke, setelah itu kita tuangkan dalam sendok seperti ini. Seperti ini ya. Kita bisa meminumnya sebelum tidur. Satu sendok teh. Oke, saya akan meminumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk rasanya sendiri ya hangat, seperti terasa hangat di lidah, kemudian di hidung juga. Sirup Formula 44 ini sirup obat batuk. Oke, sekian video unboxing atau review pada kali ini. Review obat batuk sirup Vicks Formula 44. Jangan lupa diklik like, di share, serta di subscribe. Selamat malam dan sampai jumpa.